Abantu abayifuni loo nto yonqando. Hayi, funeka umuntu umyeko komntana atshaphe esibaneni, hlale ngekhandlela uthi uzawutsha. Haya, ancamaze ivela akhala. Ndithi kwabafana osamfumfu apha, ndisamfumfu ukwamlungisa apha eKomani. Ndifuna uqala ndinixele uba kuphi ze ndithi popopu akudlalwa lumkani apha amankazana lapha ayinyisa indoda. Haya, masiyeke mkhulu ndido. Ndithe ngondihlela apha phandle waze bhabha apha kum. Ndithi yintoni ngoku? Uthi yeyi ngoku inkazana indifakise umnwe apha. Ishushu. Ndintoni? Uthi ishushu. Ndithi yintoni ishushu? Dala mani. Uthi hawu ndifakise umnwe. Ndithi ndiyabuya ndisapha ngaphakathi. Hayi, ndiphinde ndihlale ndiqombe maka ndiyobakroba ngoku. Xa ndingena yho imnyama itafile. Ndathi yho ndandawujonga isiketi salo mntana sifutshane. Ndathi yho. Hayi, maka ndiphinde balinde apha phandle. Ndithe ngondihlela apha phandle ababona abantu bemali bephuma one by one baya kwenye ipolo egreen apha phandle bephuma one by one. Xa bayabizana pha kushiywa le rubbish pha phakathi. Ndithe ngondisahlela memoto kampini ndijonga. Yini? Nanku usamfumfu ume phaa emnyango. Seyime ubambe laa mnwe befakiswe wona. Seyinto emane ikhangela. But umnwe awusuka lapha empumlweni yakho matyhini. Ndiyapakweke ndithi uyayibona ke uza kunya kuseKomani. Uyabona ngoshiywe nje nevumba. So umane uJoja ngoJoja ububhanxa. Samfumfu khwele emotweni sihambeni. Tyhini yo madoda. Wo ndithi nicele siseza apha. Tyhini.